Uh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke bro, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan saya Jair 99. Seperti biasa bro ya, kali ini kita mancing casting lagi. Dan inilah spot kita bro, buat ini spot andalan kita hari ini dan banyak strike-nya bro ya. Dan untuk peralatan bro ya, saya gunakan ini Daido ya, Predator BC yang lagi viral di TikTok apa YouTube. Dan reelnya apa ini, kayak power. Ini kekuatan 10 kilo bro ya, ini jorannya ini, dan mudah-mudahan amis lah. Oke, mantap, kita langsung aja bro. Sedang lah bro ya, mantap. Besar tuh.
Ayo pulang, ayo. Ayo pulang, ayo pulang, ayo pulang, ayo pulang. Mantap bro. Terakhir lah bro, camping strike. Dan joran barunya sudah habis bro ya. Mantap. Alhamdulillah. Besar itu. Colan bro ya. Ini strike bro ya. Dan kita amis nih bro. Dan baru predator di sini aja. Mantap. Lanjut bro. Wah ini posisi enak. Mantap. Ayo, lama. Buru-buru bro. Kecil ini. Oke bro, alhamdulillah ya. Inilah hasil mancing kita mulai pagi sampai jam berapa nih? Jam 1 ya. Jam 1-an bro ya. Dan sekarang lagi mendung bro ya. Dan mungkin kita akhiri dulu. Ini lagi gerimis, sudah lama hujan deras. Oke bro ya. Terima kasih telah menonton full video saya dan sampai jumpa di video berikutnya. Mantap. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yo.